koperasi simpan pinjam. Ini hanya satu nama. Hukumnya tetap tiap-tiap peutang yang ada manfaat kepada ureuëng peutang riba. Nan beurangkapeue boh, peue nyang galak neuboh nan. Asai itamong dalam kategori peutang bayeue leubeh, riba. Na peureulée solusi? Bék teungoh lah. Karena bak Teungku dumpeue na. Nyan siat nyoe peutang bayeue leubeh riba. Solusi mak bék teujadi riba dan adanya peutang bayeue leubeh, pertama, jangan dalam akad. Namphom bék lam akad. Tajak bak sidroe ureuëng lakée mutang péng 1 juta. Kheun ureuëng po péng, jeuet lôn bi keu droeneuh, tapi óh neubayeue 1 juta 200. Nyan perjanjian di luar akad. Nyang akad teuh geucok péng 1 juta, geujok keu geutanyoe, geulafaz, nyoe pat péng lôn 1 juta lôn peutang keu droeneuh. Tahe kan? Nyan ka lé riba. Bahkan sunat dapat pahala. Nyan payah tabeuet. Nyoe kamoe beuet, bak buet hareuem, wét bacut, mendapat pahala. Ceritakan Abu Bakar udeb di masa Rasulullah, geumutang aneuk unta lé, umu 2 thon, óh geubayeue umu 3 thon. Geujak bak Nabi geutanyoe, "Ék na desya lôn, lôn mutang aneuk unta umu 2 thon, lôn bayeue umu 3 thon." Kheun Nabi, "Hana, sigét-gét kamu adalah yang melebihkan saat dia membayar utang." Cuma itanyoe hana mangat até meunyoe hana lôn kheun paléh, jih lôn kheun paléh. Óh tamutang bak sidroe-droe ureuëng, bék an tabayeue leubeh, utang-utang hana bayeue. Nyan itanyoe. Pikiban cara takilik keunoe, takilik idéh, bék payah bayeue utang. Agama geuyue peuleubeh. Di ureuëng po péng meuhana ipeugét perjanjian dalam akad han tabayeue leubeh, maka dipeugét teuk. Nyan nyang geutham lé Allah. Jadi huköm bayeue leubeh meunyoe mutang sunat, meunyoe dalam akad riba. Saboh cara teuk, le cara awak kamoe Teungku. Maka oi, lé ureuëng mutang, ka lheueh geumutang péng 1 juta, geumeukaôi, lazem ateueh lôn seudeukah 200 ribée keu ureuëng peutang lôn. Wajéb. Jadi, riba hareuem, bayeue leubeh sunat, meukaôi wajéb bayeue. Kalon huköm mak Teungku. Jadi, koperasi simpan pinjam itu hanya satu nama. Yang penting, na mutang, bayeue leubeh, ada perjanjian dalam akad riba, tidak ada perjanjian hukumnya sunat, meunyoe meukaôi wajéb.